Imana ishimwe cyane. Dushobora gutarika ibiganza tukaramukanya. Haleluya, haleluya. Some just umurongo umwe, amace twinjira mu bihe bidasanzwe byo gusenga. Yesaya 66, Yesaya 66, turasoma ku murongo w'7 n'umurongo w'8. Vuga ngo Yesaya 66 uhereye ku murongo w'7 gushitsa ku 8. Ngo Siyoni hatararamukwa haravyara, ibise bitaraza havyara umwana w'umuhungu. Ninde yigeze kumva ibimeze bityo? Ninde yigeze kubona ibisa bityo? Mbega igihugu covukira umunsi umwe, ihanga ryovyarirwa icarimwe? Ariko siho habaye hakiramukwa acavyara abana. Amen. Haleluya. Siyoni hatararamukwa haravyara, ibise bitaraza havyara umwana w'umuhungu. Ninde yigeze kumva imeze bityo? Ninde yigeze kubona ibisa bityo? Mbega igihugu covukira umunsi umwe, ihanga vyarirwa icarimwe? Ariko Siyoniho, ariko Siyoniho. Reka ari Siyoni washira izina ryawe. Ariko ndashaka kumva amajwi yanyu. Ariko cyane gose, ariko sindabumva. Ariko abayakiramukwa, haleluya, aca avyara abantu. Uyu munsi tugomba tuvyare, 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 tuvyare. Siyoni ho habaye hakiramukwa haca aravyara. Amen, haleluya. Tugomba dufata kandi nababwiye uyu munsi na sigomba gufata umwanya wo gusigura, ariko ndagomba ngo dukore pratique y'ico tumaze igihe turiko turiga. Tugomba dusenga Imana, wumve kuri kurinjira ahandi hantu, wibagira amagahunda ufise. Ntimugire ikibazo, ntimuza kuranga baza gusura ku buzi. Ndaza ndarabaye umwanya neza, mbonye hagomba hagere ntaco ndabakurayo, ndabahamagara muveyo. Ariko ndifuza ko tuvyara muri kino kibanza. Narabwiye ko amasengesho yo kuramukwa n'amasengesho avyara ibihugu, n'amasengesho avyara amakanguro, n'amasengesho yubika imisozi guhera mu mizi yayo, n'amasengesho akura ikintu cose cy'agaciro mu mwiza kikaza habona. Amasengesho yo kuramukwa n'amasengesho avyarira apana inyishu zisanzwe, n'amasengesho atuma intahe z'ibisigabwenge zifata ikibanza mu buzima bwacu. Numva amen ya muri kino kibanza, numva amen ya muri kino kibanza. Uwo ni wo mwanya tugiye kubamwo. Icyo nkora jenge kubera nk'umuganga, ngiye kubwira puse. Haleluya. Ndakunda hepfo gatoya ku murongo w'9 ngo mbega notuma baramukwa sintume bavyara. Imana yakubaza no gutuma uramukwa hama sinagutuma uvyara. Nimba Imana ipermese kuramukwa, niko kandi yapermese kuvyara. Baba ntibaranyuva muri kino kibanza. Nimba Imana yo gutuma uramukwa, ukumva ko ibintu bidashobora kuguma uko vyari biri, ukumva ko Yesu ubwirizwa kuvyarira ubwami bw'Imana ngaha muri ino si, muri buno Bujumbura, n'abariko baratwumviriza aho bari hatandukanye muri Amerika, Canada n'ahandi hose, ukumva ko ari ikintu ushaka kuvyara. Mama Skore yandugikiye audio, ngiye gusengera umuntu muri Kira, arambwira ngo nanze unshire musabire Imana vyare Canada. Ico nico dukeneye, dukeneye abantu bavyara ibihugu. Mpamene ya muri kino kibanza. Usabe, ndakeneye izo nkomezi zo kuramukwa hama mvyare Canada. Abantu batagira gusa imitwaro yabo, badakeneye ko Imana ikirisura ivyabo gusa, ariko abantu bavyarira Imana amahanga. Mpamene ya muri kino kibanza. Niwe yavuze ngo saba amahanga ndayaguha. Uyu mwanya tugomba tumusaba amahanga. Numva amen ya muri kino kibanza. Hari inyishu inyegeje mu mutwaro uba ufise. Urazi iyo witwaje umutwaro w'ivy'abandi, Imana itwareka ivy'iwawe. Numva amen ya muri kino kibanza. Yesu aravuze ngo ukunda ubugingo bwiwe uwo azobutakaza, ariko uburekura ku bwanje uwo niwe azobusigama. Numva amen ya muri kino kibanza. Imana yabaza notuma baramukwa, notuma Debora iramukwa, hanyuma sintume bavyara. Mbabwire, Imana yabashigikiye ko muvyara, Imana ipuko muvyara. Numva amen ya muri kino kibanza. Imana ipuko musora ubwo butunzi muri mwebwe, musora abo bana bari muri mwebwe bakaza bagafata ikibanza ngaha muri nosi. Si jewe nocuma baramukwa hama ngo ndabuganire mwinja, nje natumye baramukwa, nize ngiye no gucuma bavyara. Hari ikintu kwa muganga siniko ndakivuga neza. Sento abamama ni murazi sento. Hey. Abatazi sento, iyo umuvyeyi hageze kavyara hanyuma konti yiyugurure cyangwa ibise ntibize, bacamutera sento. Iyo baguteye sento, haleluya, mwana majambo bariko baragutera kuramukwa. Urazi umuntu abizi arakubwira ati ndakwingiza umusengere bize batarantera sento, kuko ivyo baguteye bibabaza cyane kurusha ivyo wowe ubwawe usanzwe wogize. Nagomba mbwira abantu biza kugora ko baramukwa, nazanye sento muri kino kibanza. Turagutera sento. Amen imeze neza. Izi kwa muri kuraba ubuzima bwa bundi nyene, wa muri kuraherekeza abandi ukomera amaso abantu, ndagutera sento. Imana ikeneye ko nawe uvyara abana wawe. Amen imeze neza muri kino kibanza. Igihe cyo guherekeza abandi no gukomera amaso abandi, ico gihe cyarangiye. Iki ni igihe cyawe Imana yategetse ko nawe uvyara. Amen ya muri kino kibanza. Mbega nocuma baramukwa hama sintume bavyara. Mbega nocuma baramukwa nkabugaranira mwinda. Amen imeze neza. Hari ikintu batubwiye hejuru ngo mbega ihanga ryovyarirwa icarimwe. Ivyo umuntu avyara ariko araramukwa birarenze ibisanzwe, birarenze ibiri normal, birarenze ibintu biri ordinaire. Sinzi ko hari umuntu w'Imana ariko aranyumva. Haleluya. Ngo mbega ihanga ryovyarirwa icarimwe, igihugu covukira umunsi umwe. Birashoboka waramuswe ko ushobora kuvyara igihugu, ko ushobora kuvyara amahanga. Amen imeze neza muri kino kibanza. Haleluya, haleluya. Tugomba nababwiye sifata umwanya munini. Muhaguruke ku maguru yanyu. Ibi ni ibihe bidasanzwe. Hari abantu babizi neza bariko baregezayo intebe. Ureke urwo ruzi rugutware. Twarabonye ingene Dawidi avuga ngo imipfunda yawe n'imikuba yawe birandengera. Iki kibanza kigoma gicike sardakushma karapapasete. Abamarayika bariteguye, ijuru ririteguye, riragiye kwakira abana. Shibrovashakariri babasata. Thank you, Holy Spirit. Mbega urukundo rw'Imana yacu ko ruharuse rangurika, rusumba ukwezi, rusumba ukwezi, rusumba izuba, rusumba izuba, kandi kuzimu rugerayo, kandi kuzimu shikayo. Ama turi bino ndirimbo rwatumye Yesu asa mw'isi yacu, rwiduha turuhure, rwiduha turuhure, mbere. Rwatumye sama. Rwatumye sama kera. Ingoma zose. Ingoma zose. Zo mw'isi yacu. Zo mw'isi yacu. Z'amasikenda Z'amasikenda. Zikuranwa. Zikuranwa. Abanyimana. Abanyimana. Ntibayisenge. Ntibayisenge. Basopfa bose. Basopfa bose. Ntibibukwe. Ntibibukwe. Yamaruko rukundo rw'Imana. Rutagira akagera. Rutagira akagero. Ukwikunda. Ukwikunda twe bw'abari mw'isi niko rutazoshira. Mbega urukundo rw'Imana yacu rwogereranywa n'iki? Ririmba iyo ndirimbo. Karabaseteremonde. Kandi ukwikunda. Kandi ukwikunda. Umwana wawe. Wa mwana wayo. Ikwinkunda nanje. Ikwikundana. Habibereye. Bibereye. Jewe nari umwansi. Nari umwansi mukararije. Mazima Yesu. Mazima Yesu. Wambambirwe. Wambambirwe. Ubayaki. Shija amaraso. Ziyuko nanje ndimo. Zora ndiri urwo rukundo ndarwamamaze hose. Mbega urukundo rw'Imana yacu. Ririmba urwo rukundo. Ririmba urwo rukundo ruduha kuramukwa. Paramaseketerebos. Yesekoroboseterebos. Utari ikiganza cawe, zamura ijwi ryawe imbere y'Imana. Nakubwiye wibagire umuntu ari iruhande y'iwawe. Shaka kumva amasengesho ava mu mpemu yawe. Fata agakanya utangure ushima Imana. Fata agakanya umushimire, umushimire, umushimire. Buri muntu wese arakeneye kugira icyo abyaye. Buri muntu wese arakeneye kubyara. Hari inyishu akeneye kubyara. Hari isengesho rigiye gutuma umwana avuka. Umuntu wese akeneye kugira. Zamura ijwi ryawe, zamura ijwi ryawe, zamura ijwi ryawe. Ayo mosozi uri kurumva yareke atembe. Ayo maborogo uri kurumva yareke. Ako kamo uri kurumva kareke. Ntihagire ikintu na kimwe kigusamaza. Menya neza ngo uyu mwanya ni umwanya ijuru ryaduteguriye. Ni umwanya ijuru ryaduteguriye. Twarabonye ibihe ibintu byinshi bitari bikeya. Twarabonye ko n'Imana ivyifuza ko turamukwa, ko dusenga no masengesho atuma inyishu zivuka, atuma inyishu zivuka, atuma ibitangaza bivuka, atuma ibimenyetso twumisa bivuka. Oh, hari abantu bariko baravyumva. Komereza aho nyene, komereza aho nyene. Rabakasobatetekata, komereza aho nyene. Uraza kuguruka amaso, hari ibyo uza gutangura kubona mu buryo bw'impwemo. Sengera muri mpwemo, sengera muri mpwemo, sengera muri mpwemo, sengera muri mpwemo. Rabakasadekada ratababasetetaraka rebatatakase. Avyuzuze, avyuzuze, avyuzuze muri wewe, avyuzuze muri wewe. Komeza, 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 komeza. Aho vyakabereye ni kera, aho vyakabereye ni kera, aho vyakabereye ni kera. Uwo musozi urigira iki imbere y'umugaragu w'Imana? Uwo musozi urigira iki imbere y'umusavyi w'Imana? Ugiye gucikira amatabi imbere yawe, ugiye kubikwa guhera mu mizi, ugiye kubikwa guhera mu mizi. Nturambigwe. Aya ni amasengesho ya endurance, ni amasengesho ya marato. Komeza, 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 komeza. Imipfunda yiwe ikurengere, imipfunda yiwe ikurengere, imikuba yiwe ikurengere, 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 ikurengere. Karababaso rebatova pakazateteke madobasi retetevaka. Pasaratata metorobosekete romozabratekese. Komeza, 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 komeza. Ndiko ndabona iminyororo ikiracikagurika, ndiko ndabona iminyororo ikiracikagurika. Aya ni amasengesho dusenga, Imana ikugura amaso yacu tukabona ibiriko bira mu buryo bw'impwemo, tugakomereza aho nyene, tukabandaniriza aho nyene. Biriko biraza, biriko biraza. Komeza. Oh, kotinga amajambo y'Imana, vuga amajambo y'Imana, injiza amajambo y'Imana mu isengesho ryawe, injiza amajambo y'Imana mu isengesho ryawe. Sinzi ico wasigaranye, sinzi ico wakiriye, sinzi icakumakse, sinzi icakugumyemwo, ariko fatira kuri ico nyene, fatira kuri ico nyene, fatira kuri ico nyene. Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo kurya umugunza w'intambwe ugwangwarira kuco wishe, ntukangwe n'ugwanaga rw'abungere n'inzogera zabo n'urwamo rwabo. Iyo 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 Babasata reketoroza ratatarabado rezekote ramasokete. Uku niko hagize ngo ntagiye kuvyihanganira, ntagiye kuvyihanganira. Uku niko hagize, ntagiye kubireka uko biri. Arahagurutse, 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 arahagurutse. Yarumvise amarira yawe, yarabonye amaborogo yawe, yarabonye agahaso bakugirira. Ahagurutse no kugutabara, ahagurukanywe nawe, arasatuye ijuru ku bwawe. Uhishurirwe icyo usengera, uriko urasenga. Uhishurirwe icyo usengera, uriko urasenga. Uhishurirwe icyo usengera. Avyuzuze, avyuzuze, avyuzuze. Ibigiye kuguma uko vyari biri, avyuzuze. Ibigiye kuguma uko vyari biri, avyuzuze, avyuzuze, avyuzuze. Pararabaseseke. Ramukwa, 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 ramukwa. Yesu we, Yesu we. Kure, shika kure, shika kure, shika kure, shika kure. Wa musozi we, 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 wa musozi w'ubukene, wa musozi w'indwara, wa musozi w'agasuzuguro, wa musozi we, wa musozi we, Hamagara ibwina kubwo kubomborana kw'amasumo ya, kubwo kubomborana kw'amasumo ya, kubwo kubomborana kw'amasumo ya. Kubwo kubomborana kw'amasumo yawe, kubwo kubomborana kw'amasumo yawe, ibwina, ibwina nje, hamagara ibwina we, ibwina nje, hamagara ibwina we, kubwo kubomborana kw'amasumo yawe, kubwo kubomborana kw'amasumo yawe. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Aravuga ngo mpamagara abagore bazi kurira. Mugana guhamagara abagore bazi kurira. Uyu munsi akeneye isengero rizi kuramukwa, isengero rizi kuramukwa, isengero rizi kuramukwa, nitagomba, nitakeneye. Hamagara abagore bazi kurira, baririra ubu bwoko, baririra iki gihugu, baririra imiryango. Bahamagareyo, bahamagareyo, bahamagare, bahamagare. Karabababasetse rererererererere rotatataradekose isomo gateba kugwa ikinyanya, uri kurasenga teba kugwa ikinyanya, teba kugwa ikinyanya, teba kugwa ikinyanya, teba kugwa ikinyanya, ufashe isengesho, teba kugwa ikinyanya, ufashe isengesho, tebayo, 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 tebayo. Ingwara niho zikirira, tebayo, aho nyene ingwara zikirira, tebayo, tebayo, aho ni ingumba zivyarira, tebayo, aho ni ingumba zigiye kwakira ibitangaza. Baguhaye uburozi, uraburuka mu izina rya Yesu. Icyo kibanza kinetraliza icyitwa uburozi cyose mu izina rya Yesu. Tebayo, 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 bariko barabohoka. Tebayo, tebayo, nturambirwe, nturambirwe. Berabasovate. Uko niko tuvyara amahanga, uko niko tuvyara amasengero, uko niko tuvyara imiryango. Komeza, komeza, komeza. Hari ikikubabaje, hari ikibakiye umutima wawe, hari ikikuremereye. Yakobo aravuga ngo sinakurekura, Yakobo aravuga ngo sinakurekura, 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 sinakurekura. Ntumurekure, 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 ntumurekure. Bandanya, bandanya. Umwana ari hafi kuvuka, bandanya, bandanya. Abibutse Uhoraho ntimucereze, ntimucereze. Ikitatewe n'Imana kiranduke, ikitatewe n'Imana cyose kiranduke. Ubika iyo misozi, ubika iyo misozi. Satura icyo gitandara cy'amabuye, satura icyo gitandara cy'amabuye. Rege mando baba sete ayo kere mama masekete. Kujya Yesaya yavuze ngo nk'uko umugonza w'intama ugwangwarira ku cyo wishe, iyo abungere benshi batabazwa kurwana nayo, ikangwe n'amatwi yabo, iteswe n'urwamo rwabo, uko niko Uhoraho azomanurwa no kugwanirira ubuzima bwawe. Kwangwara, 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 ntiwemere ko igutera ubwoba. Ntukangwe n'urwamo, ntukangwe n'ikintu na kimwe. Kwangwarira kuri iyo sengesho, kwangwarira, kwangwarira. Rerebosha parabasekete rorobosekete masebrovasi riseregros feniza mose vega siva re ro ria so imisozi iriko irasatagurika, imisozi iriko irasatagurika. Tarika ico kiganza cawe, wowe bishoboye, wowe bishoboye, tukiri muri mpwemu nyene. Urazi amasengesho atwugura amaso tukabona ibiri kubera mu buryo bw'impwemu. Hari abantu bariko baragira amayerekwa muri kino kibanza. Hariho imaje y'umuntu iguma igaruka muri wewe. Hariho imaje y'umuntu iguma igaruka muri wewe. Sinzi uwafatikanije na Satani kuzibira imigezi yawe, kuzibira amariba yawe. Ariko uyu munsi niho tugiye gufata ingingo, niho tugiye guca urubanza rwa nyuma. Murambabarira, hari abantu bagiye kubikigwa muri kino kibanza. Hari impfu zidasobanutse zigiye kumvikana kuri ayo mashusho uri kurabona, kuko aya n'amasengesho atacasiga mu nzira. Nimba ari cyaje kitavuye ku Mana, ya masengesho ni kirimbuzi, arashira ku iherezo, araca urubanza rwa nyuma. Pesiko duhagurutse ku maguru yacu twese nk'umukozi w'Imana. Narungitswe mu gihe nk'iki ku bwawe. Hallelujah. Nemezanije n'ijuru kandi nkoranye n'Imana. Hallelujah. Ndategetse hejuru ubuzima bwawe. Hallelujah. Ngo uyo mwana avuke mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Hallelujah. Iyo mitwaro yanyu yishugwe mu izina rya Yesu. Ayo marira yose ku maso yanyu ahanagurwe mu izina rya Yesu. Hallelujah. Iyo misozi ihindira agashyitsi imbere yawe n'Imana yawe mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Isambagirike, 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 isambagirike. Maze umwana aze izina rya Yesu, ukuramuka kwawe kukuvyarire, ukuramuka kwawe kukuvyarire, ukuramuka kwawe kuvyara abana, ukuramuka kwawe kuvyara ibitangaza, ukuramuka kwawe kuvyara gukira, ukuramuka kwawe kuvyara amasezerano, ukuramuka kwawe kuvyara imihamagaro. Haleluya. Asante. Ukuramuka kwawe ndashaka gusabwa ikiganza cyawe ku mutwe. Ndiko ndabona iyerekwa, ndiko ndabona ihembe rininiya ryuzuye amavuta. Haleluya. Haleluya. Imana igomba ikurobanura ubwira kandi uyu munsi. Yes. Haleluya. N'amavuta yo gukuzwa. Haleluya. N'amavuta yo gukuzwa. Haleluya. N'amavuta yo gusigwa hejuru. N'amavuta yo kuganza. N'amavuta yo gutegeka. N'amavuta yo kugendera ku dutwe tw'imisozi. N'amavuta, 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 n'amavuta yo kuba hejuru ibyari biri hejuru yawe. N'amavuta, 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 n'amavuta y'ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Akira mu izina rya Yesu. Akira mu izina rya Yesu. Akira mu izina rya Yesu. Hamwe n'aya mavuta ndadekaraye ku buzima bwawe, ntawe uzokongera kwigeranya nawe, ntawe uzokongera guhagarara imbere yawe, ntawe uzokongera kuza kukuroga, ntawe uzokongera kuza kukwamvuta. Sharamasendere brebo shakaramase. Akira aya mavuta mu izina rya Yesu. Akira amavuta yo kwibuka imisozi mu izina rya Yesu. Akira amavuta yo kubika imisozi mu izina rya Yesu. Akira amavuta yo kubona uburyo bw'impwemu. Akira amavuta yo gukoreshwa n'Imana. Akira amavuta yo kubohora ababoswe. Akira amavuta yo kuzura abapfuye. Haleluya. Asante Yesu. Rikazo fantele brofa anti. Haya ya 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 ya. Yes. Oh, hallelujah. Urahabwa itegeko uyu munsi, genda uko ubushobozi Imana yaguhaye bungana. Amen. Genda wugururire ababoshwe ubabwire ko ari igihe cyabo cyo kurekurwa. Hallelujah. Genda utangarize abagandaye kari igihe cyabo cyo kugendererwamo. Hallelujah. Genda ubwire ingumba ko zivyara. Genda ubwire abaseri bateri ko bagira mariage. Hallelujah. Genda ubwire ibishomeri ko bibona akazi. Hallelujah. Genda ubwire abakene ko baba batuzi. Genda ubwire abagwayi ko bakize. Genda ubwire aboswe ko babohose. Hallelujah. Genda ubwire imfuvyi ko zitakiri imfuvyi ukundi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Urakoze Yesu. Utasiganza cyawe ngo bandekera rya nyuma. Nkuko Debora yahagurutse nk'umuvyeyi w'Abisirayeli bose, nawe haguruka nk'umuvyeyi w'umuryango wawe. Amen. Haguruka nk'umuvyeyi wa kino gisagara ca Bujumbura. Amen. Haguruka nk'umuvyeyi w'igihugu c'u Burundi. Amen. Haguruka nk'umuvyeyi wa Afrika. Haguruka nk'umuvyeyi w'isi yose. Ay, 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 ay. Thank you, Lord. Thank you. Guhera uyu munsi nk'intumwa y'Imana ndakwandukije umutwaro w'Imana. Ndakwandukije umubabaro wo mu buryo bw'Imana. Amen. Ndakwandukije kumva uri kurababazwa n'ibiriko birababaza Imana. Amen. Ndakwandukije umutima w'ubuvyeyi. Hallelujah. Izina rya Yesu Kristo. Amen. Ubuzima bwawe ntibuzokongera kumera uko bwari bumeze. Ndadeklara ko ubuzima bwawe butazosubira kumera uko bwari bumeze. Ibihe bishasha, ibihe by'impemburo birafasha ikibanza mu buzima bwawe. Amen. Oh, hallelujah. Haleluya. Ndiko ndumvira ijambo mu mpemu yanje. Ku bwa Yerusalemu sinzocereza, eka no ku bwa Siyoni sinzocereza. Ku bwawe Imana igiye gucereza. Ku bwawe Imana igiye kuva mu gacerere. Ku bwawe Imana igiye gusatura ijuru ku bwawe. Oh, Ku bwawe Imana irazi kukugwanirira. Karababa sederebosh. Imifunda yiwe n'imikuba yiwe ibarengere mwese mu izina rya Yesu. Igihe cyose ushize umutima wawe imbere y'Imana gusenga, uze winjire muri rwa rwobo runini, ugende ushike kure, ubone amabanga adasanzwe Imana itigeze ibwira umuntu n'umwe. Uze uri umuntu yubika imisozi, usibira imigezi kugira ngo ntidonye. Amen. Imisozi iragiye guhunga, ingwara ziragiye guhunga, ubukene buragiye guhunga, agasuzuguro karagiye gutembagara. Hallelujah. Izina rya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Guhera uyu munsi, guhera uyu munsi, guhera uyu munsi winjire mu buzima bwo gusenga amasengesho yo kuramukwa. Wama igihe cyose uri kuravyarira Imana, wama igihe cyose uri kuravyarira ubwami bw'Imana. Ngomba mvuge icya nyuma. Yesu aravuga ngo twari dukuriwe tumeze nk'abagore bageze kuvyara, ariko tugeze kuramukwa ngo twavyaye umuyaga, ntabo kuba mu isi twavyaye. Mani majambo, nta changement twazanye, nta impact twagize, nta influence twagize. Ariko ndasenze wewe utari ikiganza cyawe, ndasenze ngo wewe mu mwanya uzoramukwa uzovyara abo kuba mu isi mu izina rya Yesu. Amen. Uzobwira ubutumwa agakizwa, azocika umwigishwa wa Yesu, inyuma yaho umukozi w'Imana akorera Imana ibitangaza. Nutwumvise berekeza ubuzima bwiwe. Ugiye en contact nawe, impinduka ititangura gufata ikibanza uwo munsi nyene mu izina rya Yesu. Abahora barota nabi ntibongere gusubira kurota nabi, abahora baza kuraguza ntibongere gusubirayo. Babona ubunini bw'Imana yawe mu izina rya Yesu. Babona ubunini bw'Imana yawe mu izina rya Yesu. Babona ubunini bw'Imana yawe mu izina rya Yesu. Wasamiza akanwa kugira ngo uvuge, umuriro usohoke mu kanwa kawe, ijambo risohoke nk'inkota ikarishe. Nimba ari kanseri imbere yawe ikikatwa uwo mwanya nyene, ntisubire kugaragara mu izina rya Yesu. Hallelujah. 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 Amashi menshi ku mwami w'abantu.